never slow up, no I don't take shit. I got no love OTP please, sir. for the fakeness. If you 019. wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this. ನಾಳೆ ರಜಾ ಏನೋ ಪ್ಲಾನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಆಗಿದೆ. ನಾಳೆ ನಾನು ಕೂಡ ರಜಾ ಸರ್. ನಮ್ಮ ಫ್ಯಾಮಿಲಿನೆಲ್ಲ ಕರ್ಕೊಂಡು ಓಟ್ ಹಾಕೋದಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಸರ್. 8ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ ಓದಿದ್ದೀನಿ, ಕ್ಯಾಬ್ ಓಡಿಸ್ಕೊಂಡು ಜೀವನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ದಿನಕ್ಕೆ 500,000 ರೂಪಾಯಿ ದುಡಿತೀನಿ ಸರ್. ಅದು ನನಗೆ ಭಾಳ ದೊಡ್ಡದು. ಆದರೆ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಭವಿಷ್ಯಕ್ಕೆ ನಾವು ಹಾಕೋ ಓಟು ಅದಕ್ಕಿಂತ ದೊಡ್ಡದು ಸರ್. ನೀವು ಎಜುಕೇಟೆಡ್ ಆಗಿ ನಮ್ಮಂಥವ್ರು ಬುದ್ಧಿ ಹೇಳಬೇಕು. ಅದು ಬಿಟ್ಟು ಇದೇನು ಸರ್, ನನಗೆ ಹೇಳ್ತೀನಿ ಅಂತ ಬೇಜಾರು ಮಾಡ್ಕೊಂಬೇಡಿ ಸರ್. ಸ್ವಲ್ಪ ಯೋಚನೆ ಮಾಡಿ. ಆಮೇಲೆ ಸಾರಿ ಮಗ, ನಾಳೆ ಎಲ್ಲೂ ಹೋಗೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. ರಜೆ ಕೊಟ್ಟಿರೋದು ವೋಟ್ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ. ವೋಟ್ ಮಾಡೋದು ನಮ್ಮ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸಿಬಿಲಿಟಿ. ನಾನು ನಮ್ಮ ಮನೆಯವರೆಲ್ಲ ಕರ್ಕೊಂಡೋಗಿ ವೋಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ನೀನು ಮರೀದೆ ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯವರೆಲ್ಲ ಕರ್ಕೊಂಡೋಗಿ ವೋಟ್ ಮಾಡು, ಆಯ್ತಾ?